Pamiarsa, panincapan kawéntenan luwu ring Kabupatén Buléléng sayan nees daya tampung TPA Bengkala. Pemerintah Kabupatén Buléléng raris ngwah sistem pengelolaan saking open dumping nuju kontrol landfill pinaka penampén kahanan darurat. Panincapan luwu harian ring Kabupatén Buléléng nguduang pemerintah daerah antuk ngwah sistem pengelolaan ring tempat pembuangan akhir utawi TPA Bengkala. TPA Bengkala antuk jimbar 7,8 hektar, rauh mangkin akéh nampung luwu saking perkotaan. Mawinan akéhan ring désa sampun madué TPS 3R utawi tempat pengolahan sampah reduce, reuse miwah recycle. Sakéwanten, luwu sané katrima kantos 11 méter kubik arahina, raris sané sida kakelola wantah sawatara 12 persen. Pikobet inucap ngawinang luwu numpuk, tur nees kapasitas TPA, mawinan sistem open dumping nénten kadadosang pemerintah pusat, Pemkab Buléléng, rauh mangkin mauwah antuk nganggén sistem kontrol landfill utawi penimbunan terkendali sajeroning nees palemahannyané keni cemer. Di TPA Bengkala itu salah satu dari 70 TPA yang masih open dumping. Nah, sesuai dengan arahan Menteri LH dan penegakan hukumnya juga, tanggal 1 April kemarin diarahkan untuk menata kembali TPA Bengkala minimal menjadi kontrol landfill. Nah, upaya-upaya itu pemerintah daerah, dalam hal ini kami di Dinas Lingkungan Hidup, sudah melakukan upaya-upaya baik dari hulu sampai ke hilir. Lianan punika, pemerintah taler sampun sayan ngamargiang kebijakan pemilihan sampah saking rumah tangga, pengangkutan kamargiang anutin soroh luwu, inggih punika tanggal ganjil anggén luwu organik miwah tanggal genep anggén luwu anorganik. Yasri Yuli, Bali TV.